Batata, bamama, mbote. Bozali kolanda Télé 50. Mbote na bino bonso, bozwami mpenza bayike, bosala bitando ya bino mpo ya kolanda bo momeseno manaka ya Télé 50. Na kolikya te bobosani te, manaka yango epesamelaka bino na bankota minei miye milobamaka awa o Congo Démocratique. Na yango mpo ya mokolo mwa lelo tofungoli yango na nkota ya Kikongo, epesamaka na mwana mboka Nanou Mavungu. Mpangi Nanou Mavungu, zabisa bampangi ya biso. Matondo mpangi na munu Rega Diana, samu na kinzonzolo nge me pesa munu. Mbote na beno nyonso me bakama na Bas-Congo na Bandundu. Beno ke landaka bansangu ya Télé 50 na ndinga ya Kikongo. Beto ke zibula bansangu na beto ya bubu yayi awa na bwala na beto ya kimfumu Kinshasa, samu na kutubila mambu ya bantumwa ya nkangu kuzabisa beno ti bubu yayi bankwa kinzonzi ya Assemblée nationale bau vwandaka na lukutakanu ya kinzonzi ya bisalu, samu na kuzaba bunkiedika na bisalu yayi salamaka na kati ya babilo ya bacommission permanente. Beno fwana zaba ti na kati na yau, bau bwelaka ndima dibanza ya ntumwa Fidèle Babala, yayi lombaka na bantumwa ya nkangu bau zibula meso na kuzaba bunkiedika na yina me tala kimvwama ya luyalu yayi me katuka bima, mingi mpenza luyalu ya mbuta Muzito. Kasi kilumbu ya mazono, bakento ya Assemblée nationale bau monisaka ngandi na bau, samu na kulomba na ntwadisi ya kimvuka na bau, mingi mpenza na kutala nsiku ya kati ya kimvuka yayi, mingi mpenza samu ti bakento me bakama mingi ve na buntwadisi ya babilo ya bagroupe parlementaire to mpe bacommission parlementaire. Kento kele kaka mosi, Eve Bazaiba, kansi samu yandi kele samu na opposition, samu na majorité, kento vwandaka ve. Kaka na bansangu na beto ya bubu yayi, beno fwana zaba ti bisalu ya kuzaba samu na yina mene tala kukubama samu na kukwiza kuyamba francophonie na Congo Démocratique, yau ke na kusalama na mutindu ya mbote. Beno fwana zaba ti lukutakanu mosi zibukaka bubu yayi. Lukutakanu yango yau kutikisaka bantu mingi na yina mene tala mayele na bisalu ya francophonie. Yau simbamaka na dibanza yayi. Francophonie yau kele mfunu awa na Afrika, mpe yau ke twadisamaka na bainsi mingi ya inza. Bosi bau talaka na yina mene tala luzingu ya bantu ya Congo Démocratique samu na kunata ntomosono ya malongi, ya mavanga ya nzingulu, mpe diaka ya bandinga yayi ke tubamaka na insi na beto. Nyonso yayi kele samu na ntomosono ya kukwiza kuyamba nkinzi yayi ke salama awa na Congo Démocratique. Beno fwana zaba ti lukutakanu yango yau kutikisaka bantu 70 ya mvimba, bayayi mene zaba francophonie mpe bayayi me zaba yau ve. Beto tubila bankwa luyalu ya kimvuka ya luyalu ya Augustin Matata Mponyo, bubu yayi bau vwandaka na ntwala ya bazuzi ya busonga kuna na Cour suprême de justice. Bau kwendaka bika manaka ya dibanza ya nsadulu ya bisalu na bau to mpe manaka ya kimvwama yayi bau me bakama na yau. Beno fwana zaba ti yau kele samu na kumanga luvunu mpe na kumanga mambu ya kuyiba na dilonga ya Mbula Matari. Yau vwandaka nyonso yayi na kulanda dibanza ya mfumu ya insi Joseph Kabila Kabange, samu ti yandi na bangonde lutaka, yandi monisaka mpe kimvwama yayi yandi me bakama na yau. Kaka na bansangu na beto ya bubu yayi, beto ke tubila bankwa bisalu ya Aviation civile ya Congo Démocratique, bau me baka lukanu ya kukwiza kukandika ba avion 28 ya mvimba, bayayi ke salaka awa na Congo Démocratique. Na intu ya diambu, ba avion yayi, bau kele na mavipi ya mbote ve na yina mene tala technique samu na nsadulu ya mbote. Beno fwana zaba ti na kati na yau, yau monikaka ba avion iya ya Fly Congo, tatu ya CAA. A. Bosi bayina mene bikana yau kele ba avion ya bayinsi ya banzenza. Kasi na ndambu ya nkaka, kisalu ya Fly Congo, bau basalaka nkinzi ya ntonono ya bisalu ya kusala nzila ya Kinshasa Mbuji-Mayi. Nkinzi na yau, yau salamaka kuna na Mbuji-Mayi, na ntwala ya kiyadila ya kizunga yayi Alphonse Ngoyi Kasanji. Beno fwana zaba ti nyonso yayi kele samu na kusadisa nkangu ya Congo Démocratique na nzietolo ya mbote. Beto kanga buku ya bansangu na beto ya bubu yayi samu na kuzabisa beno ti bubu yayi banati matoma ya Congo Démocratique, mingi mpenza ya bwala na beto ya kimfumu Kinshasa, bau vutukilaka bisalu na bau, mpe nkembo vutukaka na mbanza. Beno fwana zaba ti kilumbu ya mazuzi, nkwa luyalu na mambu mene tala transport, ntwadisi ya STIC, ya City Train, mpe ya SCTP, bau vwandaka na lukutakanu ya bisalu, samu na kuzaba mutindu ya nsadulu, samu na kunata ntomosono na mambu ya transport. Bosi bau bakaka lukanu ya kubola kuvutula bilumbu ke kwiza bisalu na bamatoma ya STIC mpe ya City Train. SCTP na ndambu na yandi, yandi ke bwela ba tour ya lokalo na yandi. Nyonso yayi kele samu ti nkangu ya Congo Démocratique, mingi mpenza na bwala na beto ya kimfumu Kinshasa, vwanda na mutindu ya mbote. Awa beto me manisina bansangu na beto ya bubu yayi. Matondo na beno nyonso vwandaka mingi samu na kulanda beto. Mpangi Rega Diana me vutula kinzolo na maboko na nge. Matondo na nge mpangi na munu Nanou Mavungu.